Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Muy buenos días. Aski urukiphan, munata radio isch'ukirinaka, jumanakan jilatama hermano Lino, Diosan graciap tuqi, Diosax yast khuyapayasiñapat munasiñapata todavía qullt'asiskistuwa. Jay ukhamipansti muntanwa Diosan markaparu todavía sirviña. Diosan arunakapa todavía aymar laxratha, aymar markataki parlt'askakiña, yatiyaskakiña. Kunjamatix Evangelio de Marcos, capítulo 16, ukan Diosax ischistu. Sarapxam. Sarapxam aka uraqpacharu. Ukatsti k'uchut k'uchu yatiyanipxam arunakaxa. Khitinakatix iyawsani, ukat bautisasini, qhispiyatapxani jupanakax siwa. Y khitinakatix jan ukham iyawskani jupanakasti condenataniw, sasaw si qillqatanakax. Jay uka arunakarjamawa, mientras jakañ Diosax churaskistuxa, muntan yatiyaña. Diosan arunakapa yatiyaña. Kawkhakamtix aka radiox puri, Radio Tercer Éxodo. Mayacht'astanwa, aka qhipa urunakanxa Radio Red Wankani, Perú. Khitinakatix ist'apxta uka radio tuqsa, Diosax bendispan-istanwa. Y yuspagararaktanwa taqi ist'irinakaru. Munata jilanaka, kullakanaka, arumt'anipxsnaw Señor Jesucriston sutiparu. Pasiri sabadunxa munasanwa Wankani lugarankaña, pero motivo de salud janiw posiblekänti. De todas maneras, jiwas lantixa yaqha jilatanakaw comisiont'ataraki, jupanakawa purt'apxänxa Wankani lugararu, p'iqincht'ata por el hermano Raimundo Rojas. Niyaw jumanakax parlakipt'apxta seguramente, kunjamächi Diosan munañapax ukhama. Ukampis Diosax munanixa, pues Diosaw wakichani algún momento. De repente nayana jutañaxax jan horäkchiti todavía, Diosaw ukxyati. Pero de todas maneras, janiw desanimasiñasäkiti. Jiwasaxa sirviskañasakiw Diosarux, ist'askañasakiw arupa. Kunatix Diosax chuymasar uskistux ukanakxa phuqaskañasakipuniw. Jumax arumtaraktanwa jilata Simón, taqpacha, esposapa wawanakapa, seguramente jupanakaw wakist'apxi mä lugar tantacht'asiñataki. Diosax bendispanaya, ukhamaraki jilata pastor Román Callata, Dios bendispan juparusa, ukhamaraki pastor Orlando Mayta, seguramente Diosaraki jupanakarus bendispan taqpacha jilanak kullakanaka, khitinakatix pasirix tantacht'asipxta Wankani lugarana. Diosaw jumanakaru jach'an jach'ap bendisipxäta. Ukampis aka alwatanxa seguramente ist'asipkaraktawa Radio Red Wankani uksa tuqi. Jumanakarusti parlt'asinipksmawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqita, mayacht'asisa Radio Red Wankani. Ukasti taqi Perú lugarankiri, Wankani juk'amp lugaranak qawqhakamay alcanschi, uka radiox ist'aschi, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsma mayampis mayampis. Diosay bendispan, ukhamax aka alwatanxa, kunjamatix niya Yasta urunakax ratuk pasawayxi, aka phaxsix yasta tukutakïxiwa. Julio phaxsi, ¿no? Tukutakïxiwa. Yasta akat maya semananakax yasta agosto phaxsikïxaniw. Ukhamawa jali urunakaxa, semananakasa, phaxsinakasa. Pero de todas maneras kusisiñawa Diosankatasat. Kusisiñawa Diosaru entregasxatasat. Kusisiñawa que Diosan amparapanxta. Porque jupaw ajllisistustu, janiras aka mundox qalltkan ukkhatpach. Diosax ukhamax bendispanaya. Diosat mayt'asiwayñani. Ukatsti parlt'asikakiñani juk'ampi Diosan arunakapa. Diosaru jak'acht'asiñani oración tuqi. Señor Jesucristo, aka alwatanwa, Dios Tatay, yuspagaransma jumana munasiñamatha, khuyapayasiñamatha, todavía mä kutimpisa jikxatasisk, Señor, aka radiona qullan arunakama arsuñataki, qullan arunakama parlañataki. Taqi khitinakatix suyapxi, taqi khitinakatix ist'apxi, jupanakaxa todavía ch'amanchatañapataki almanakapana, jupanakaxa ajayunsa jiltapxañapataki, ajayunsa almanakapans manq't'atäpxañapataki, juman wiñayakaña arunakamampi. Yuspagarsnaw taqi ukanakat, Señor Jesucristo, yanapt'itaya. Yuspagarsnaw jumaru, jumaw todavía qullana qullt'ir amparamampi qullt'asiskista. Isitix Dios jumax todavía ukham jakañsa, ukhamaraki taqi usunaks qullt'asiskchistaxa, wakisiwa juman yapumana irnaqaskaña. Wakisiwa juman arunakama arsuña. Maski qalanakas ist'aniwa, maski pirqas ist'aniwa. Oh Señor, janipuniw vacío kanit arunakamax. Juman grabadoramax grabaskarakiwa, mä uruw uñsurakini arunakamax parlatäskatapa, qawqhakamtix aka radiox ist'aski ukkhakama. Taqi aymar laxra parlasiri jilanakataki, kullakanakataki. Yuspagarsnaw qullanawki, yanapt'akitaya aka alwatansa. Jumay Dios, aka laks usam, amuyux usam, ukhamarak Dios kawkir arunakatix qillqt'atäki aka qullan libromanxa, ukanak liyt'añsa, jumaki yanapt'arakita, khitinakatix ist'apki, jupanakan jinchunakaps llawirt'am, ajayumampi jumax Dios ch'amañcht'am, ukhamat jupanakaxa ist'asinxa, iyaw sapxätam jumaru, Padre Santo. Ukwa, Señor, mayt'asma, ukhamarak usutanakarus qullxatt'am, Señor, ukhamarak Dios, khitinakatixa ajayunsa tal vez debilitktata, uka wawanakamarus ch'amañcht'am, Señor. Jupanakax aka arunakam ist'asax ch'amañcht'aspan, ukhamaraki juk'ampi jumarus iyawspan, ukhamat jumarux juk'ampi arkapxañapataki, Padre Santo. Ukham sasaw mayt'asma aka alwatana, bendist'arakim khitinakatix aka radionx irnaqki, Radio Tercer Éxodo uka radionxa trabajt'irinakaru bendist'am, jupanakax wali alwat sart'asipxi, ukat irnaqapxi aka arunakamax mistsuñapataki. Ukhamaraki Radio Red Wankani uka lugaransa, qawqhaninakay irnaqt'arakchi, jupanakarusa bendist'arakim, Señor. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamapan, ukhamapan. Bien, ukhamax munat jilanaka, kullakanaka, niyawa tukt'ayaraktan pasiri programanakana. La palabra viene al profeta. Jay ukathaw parlt'anipxsmax. Diosax aruwa. Uka aruw janchir tukutayna. Nayrïri jutawipan aka uraq qhan Diosax. Jesús uka cuerpona. Uka arusti janipuniw kawkir iglesiarus uka tiempon purkiti. Janipuniw khiti pastorana, khiti teólogo chachana oficinaparus Diosax presentaskiti. Janiwa, Diosax nayraqatxa presentasiwa profetaparu. Uka tiemponsti profetapaxa Juan el Bautista. Uka profetaruwa presentasi, y uka profetawa presente markaruxa Señor Jesucristoru. Uka Juan profetawa Jordán jawira, uka thiyana qawqha jaqitix tantachatäkäna, qawqha iglesias denominacionales uka tiempona, fariseos, saduceos, tal vez soldados romanos, aun Herodes reyimpacha ministronakapamp tal vez uka lugarankapchïna. Taqi uka juntu jaqiruwa profeta de Dios, precursor de la primera venida, Juan, jupax säna: "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Gloria a Dios. Juanasti profetkankañapanxa, Jesucristo, palabra hecho carne, janchir tukt'at arurusti presentiwa. Profetkankañapana, akawa Diosana urqu ovejapax. Khititix aka mundun juchapi apaqki ukax. Gloria a Dios. Profeta presente markarux Cristoru, aruru. ¿Ve? Y Cristosti, Diosasti presentasiw profetaparu. Janiw kawkir jach'a pastoras uka tiemponx Diosarux presentkänti. Janiw khiti denominacionas Diosarux presentkänti. Jan ukasti profetaru Diosax presentasi, y uka profetaw markarux presente. Jay ukhamaw Diosax trabaji, sapa tiempona, sapa edadana. Ukaw Diosan planopax, ukaw Diosan sistemapax, ukat janiw Diosax cambiakaspati. Jesucristox paspakipuniskiw wasüru, jichhüru, wiñayansa wiñayapa. Kunjamatix qillqt'ata Hebreos librona, capítulos 13, verso 8 ukanxa. Diosax bendispan. Jichhaxa aka alwatatxa parlt'asiñäniw yaqha tema. Quizás mä juk'ita machaq hermanonakatakix, kullakanakatakix, jilanakatakis mä juk'it ch'amächin entiendiña. Pero creetanwa, Diosaw jupanakar yanapt'ani entiendiña. Diosan sirviripax arst'anirakiwa, y wakisirakiw taqi ukanakax repett'aña, ukasti Santa Bibliankiwa. Apocalipsis librot, aka alwatanx capítulo 1 thaqt'asiñäni. Ukatsti mä qhawqha versiculonakwa liyt'añäni. Jumanakarux radio isch'ukirinaka, invitapxsmawa. Jumanakaxa cuántas veces utanakamanx liyipxam taqpach capítulo 1 de Apocalipsis. Apocalipsis, último libro del Nuevo Testamento. Qhip qhipa apóstol Juanana, kunatix isla de Patmos uka lugaran Diosax uñachaykän juparu, ukat apóstol Juanax qillqawayi Apocalipsis. Apocalipsis ukax sañ muniwa, taqi imantatäk uka qhanaru uñacht'ayaña. Castellanox sañ munarakispawa, quitar el velo. O jan ukaxa, quitando el velo. Kunatix imantatäkän uka qhanaru apsuña. Jay uk sañ munarakispax. Apocalipsis librox walja pastoranakan wali asxarataw. Janiw fácilmente Apocalipsis librotx aski parlaña munapkiti. Aun jach'a teologonakas waljaninakaw parlapxi, pero parlapxiw maneraparu. Ve, kawkha chiqanakax chiqt'apxiw, pero mayor partisti maneraparu parlapxi. Jay ukatakiw necesitasi mä profeta. Diosax uka profetaru qhananchi arunakapa, y uka profetawa qhanaru markarux qhana yatiyixistu. Ukhamasti, aka alwatanx muntanwa Apocalipsis libro tukawaña, mä parte. Capítulo 1, jumanakaw utanakamanxa enteramente capítulo-pach liyipxäta, hasta el versículo 20. Verso 1-t qalltasina hasta el versículo 20. 20 versículonakaniwa Apocalipsis capítulo 1 ukax. Pero nayasti mä parte importantiw munta, aka alwatanx liyt'aña. Akham sasaw si, a ver, Versículos 10 ukkhat qalltañäni. Apocalipsis 1, versículos 10, ukat nayraqataru castellanonxa akham sasaw qillqt'ata. Yo fui en el Espíritu en el día del Señor, y oí detrás de mí una gran voz como de trompeta, que decía: "Yo soy el Alfa y Omega, el primero y el último. Escribe en un libro lo que ves, envíalo a las siete iglesias que están en Asia, a Éfeso, y a Esmirna, y a Pérgamo, y a Tiatira, y a Sardis, y a Filadelfia, y a Laodicea". Y me volví a ver la voz que hablaba conmigo, y vuelto vi siete candeleros de oro, y en medio de los siete candeleros uno semejante al Hijo del Hombre, vestido de una ropa que llegaba hasta los pies, y ceñido por los pechos con una cinta de oro. Verso 14. Y su cabeza y sus cabellos eran blancos como la lana blanca, como la nieve, y sus ojos como llama de fuego, y sus pies semejantes al latón fino ardientes como en un horno, y su voz como ruido de muchas aguas, y tenía en su diestra siete estrellas, y de su boca salía una espada aguda de dos filos, y su rostro era como el sol cuando resplandece en su fuerza. Dios bendiga su palabra. Diosax bendispan arunakaparu, ukhakamaw liyt'awayañäni. Diosax bendispanaya. Ukhamaxa p'iqincht'añäniwa aka liyt'ata qillqatanakaru castellanonxa: La gloria séptuple de su persona. Jay uka tema uka tuqiw parlt'anipxäma. La gloria séptuple de su persona. Aymar tuqinx saraksnawa, alaxpach Diosana paqallqu jach'a qhapax kankañapa khitïkitix jupax. Gloria a Dios. Alaxpach Diosana paqallqu jach'a kankañapa khitïkitix jupax. Gloria a Dios. Ojalá entiendas. Pero importantiw taqi akanakax awisaña, yatiyaña, Diosan markaparu, Diosan wawanakaparu. Aka arunakaxa janiw ancha lechexiti, aka arunakax mawk'a ch'ullqhi manq'xamäxiw. Pero Diosaw chuymasar uskustu uk parlt'aña, uk yatiyaña taqi jumanakaru. Kunas Diosan jach'a paqallqu qhapax ch'amapax, yäpax, paqallqu. Aka Apocalipsis capítulo 1, versículo 14, 15, 16, uka kimsa versículonakankiw. Parlañäniwa uka paqallqu jach'a yä, qhapax jach'a khitïkitix Diosax. Ukasti ñik'utapat, porque versículos 14nx siwa, su cabeza y sus cabellos eran blancos como la lana blanca. ¿Ve? Ukxaruxa parliwa nayrapat, y sus ojos como llama de fuego. Paya. Kimsïrik ukasti, y sus pies semejante al latón fino ardiente como en un horno. ¿Ve? Pusïrik ukasti, su voz como ruido de muchas aguas. Jichhïrik ukasti, y en su diestra siete estrellas. Suxtïrik ukasti, Y de su boca sale una espada aguda de dos filos. ¿Ve? 7 ukasti, y su rostro era como el sol cuando resplandece en su fuerza. Diosax bendispa. Ukaw Diosan jach'a paqallqu, jach'a ya qhapax, jach'a Diosan yäpa khitïkitix jupax ukat. Ahora jiwasaxa, bueno, Diosax churistuwa, tal vez nayrs churistuwa, p'iqs churistuwa, jiwasanx utjiwa uka phichqa sentido, ¿no? Pero Diosanx utjiwa paqallqu jach'a qhapax ch'amapat, yäpat, jupan personapat, khitïkitix jupax, kunäkitix ñik'utapas, kunäkitix nayrapas, kunäkitix kayupas, kunjamäkitix. Janiw comparaskiti khiti jaqimpis, ni khiti jaqin nayrapampis, ni khiti jaqin kayupampis, ni khiti jaqin ñik'utapampis. Diosanx qhapax qullanapuniw, nayrapasa, ñik'utanakapasa, ajanupasa, may qhanatatixa, kayunakapasa. Oh, gloria a Dios. Arupasa, arupasa, lakapat mistki uka arunakasa. Su voz siwa akanxa como ruido de muchas aguas. ¿Ve? Ukat lakapatx mistiwsi mä jach'a purapar arin espadar uñtata. Ajanupas intjamaw k'aji siw, ¿no? Ukaw Diosan jach'a paqallqu, jach'a qhapax, kankañapa, jupan personapata. Ukat castellanonxa sañ muniwa, la gloria séptuple de su persona. Diosay bendispan. Ukhamasti, qalltañaniw parlaña, nayraqatxa, versículos 14 ukhat. Su cabeza y sus cabellos eran blancos como la lana blanca, como la nieve. Punto y coma. Gloria a Dios. Jichhaxa, jiwasa ñik'utasaxa, bueno, jaqin ñik'utapax cualquierakiraki. Claro. Tiemponakax wali mayjaxi, wali mayja tiemponxtan. Jichha tiempo waynanakaxa, ñik'utanakapxa, jupanakaw tiñsusi, janq'uru tukuyapxi, yaqhipanakax kimsa colorataw ñik'utanakapax. Wila, inas ch'uxña, q'illu, jay ukhamaw pintsusipxi. Jichha tiempo ukhamaw. Aka Chuquiago markanx ukhamaw aka tiempo waynanakax. Aun tawaqunakas ukhamaraki. Ya. Yaqhipanakax yasta ñik'utanaks chhiriptayasipxarakiwa. Ukhamaw jaqix luraspir jupapaspat munañapampi. Waynu, ukanakx jiskt'araksna. Kun significpach. Kunapachatix maynix ñik'utapa, tal vez tukuychi q'illuru, inas wila ñik'utar tukuychi. ¿Ve? Pero Diosax mä original ñik'utxay jaqirux churchistux, mayormente ch'iyara. Khitunakatix janq'u anchini ukanakaruxa, yas ch'umphi, ukham ñik'utaraki, ¿no? Ukax rubio saraktan sintixa. Ch'iyar anchini ukanakaruxa, jisk'itakirak ukax chirisitu ñik'utanakapax. Pero jiwasa aymara parlt'iri jaqirusti, ukax ch'iyar ñik'ut churarakistux, ukat yasta tiemponakax pasxi, yasta ukax justupa ukax color cambiakiptxaraki, yasta. Awisax chuymanïxixa janq'u ñik'utaw tukxaraki. Pero jaqisti jichhüruxa, waynäkasinxa, jupaw uka ch'iyar ñik'utxa original ñik'utäk ukaruxa cambi. Como janis agradablikaspa ñuk'utapax jay ukham. Awisax tukuyasiw ch'umphi, q'illu, awisax churi, awisax ch'uxña. Yaqhipanakax kimsa colorat todavía. Kunka llakiskayas. Ve? Kunja llakiskayas. Pero ichaxa alaxpach Dios awkina ñik'utanakapasti kunjamaw sis qillqataxa, akanx siwa: Y su cabeza y sus cabellos eran blancos como la lana blanca, como la nieve. Gloria a Dios. Khitis taqi akanak uñji? Juan apóstolo uñji. Isla Patmos uka lugarana. Diosaw jupar uñachay ukhama. Visiona tuqi, revelación tuqi. Y Juanaw taqi akanak uñji. Kunjamans Diosan ñik'utapax. Ve? Awisasax kunapachatix aka qillqatanak liyt'atanxa, mayninakax inas piensna, janq'u ñik'utanixchix, entonces Diosax wali awkisituxpachaw. Fotonakapanx Jesús uka fotonakanx ch'iyararakis ñik'utapaxa, jay ukhamanaks piensaraksnaw, ¿no? Diosaxa janiwa chuyman kipkiti, awkin kipkisa, Diosax pachpakipuniskiwa. Wasuru, jichhüru, wiñayansa wiñayapa. Jupaw jakañax. Janiw jupanx utjkiti. Jupatakix janiw utjkiti ni tiempo. Jupax wiñaya jakañ churir Diosaw. Jupaw jakañax. Jisa. Janiw jupaxa kunapachatix aka qillqatan liyt'atanxa, p'iqipan ñik'utanakapaxa janq'u t'arwar uñtatätapa, janq'u khunur uñtatätapa. Kuns ukax significa? Ukax sañ munataynawa kimsa yänak significataynax. Mayasti sañ munataynawa akanxa, Diosana profetap tuqix aka qillqatanakax qhanañchasini. Ukasti sabiduría, ukxaruxa experiencia, ukxaruxa madurez. Gloria a Dios. Uk sañ munix Diosan p'iqipan ñik'utapax janq'u t'arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. O Diosax completamente wali experienciani taqi puntuna. Ukhamaraki jupax janiw wawjam anatirïkiti. Jupax madurez kankañana. Jupax verdadero Dios, verdadero chacha, ve, verdadero Dios, madurez. Ve, janiw wawjam sawkasirïkiti, janiw wawjama jupax anatkaspati, janiwa, janiwa. Jupaxa mä verdaderamente Dios, exactamente, chiqa, qullana Dios taqi ch'amani. Maduro, madurez. Ve, experiencia ukan phuqt'ataraki. Gloria al Señor. Ve, ukwa signifique uka ñik'utapax janq'u t'arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. Gloria a Dios. Janiw signifiquiti chuymanin kankaña. Jan ukaxa experiencia, madurez y sabiduría. Janiw Diosjam sabiox khitis utjkiti. Aka uraqinx utjaspawa yatiñaninaka, científicos, ya hasta taqikuna. Niw ukax kunakisa. Diosaw mejor sabion sabiopa, científicon científicopa. Diosawa fuente de la sabiduría. Jupaw verdaderamente sabiduría yatinkankañan phuqt'ata. Jisa, yatinkankañan. Yatinkankañan phuqt'ata, wali madurez. Chiqa Dios jan sawkasiri, jan chansasiri, jan wawjama, jan ukasti wali maduro. Dios, respeto. Ukxaruxa experiencia. Ukwa signifique janq'u ñik'utanakax p'iqipana. Janq'u t'arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. Gloria a Dios. Diosax alabatapxan. Ukawa Diosana mayniri jach'a qhapax, yäpax, ñik'utapa. Jupaxa taripiriw jutani aka payiri jutawipanxa. Nayriri jutawipansti jupax qhispiyiriw juti. Ukat jupaxa Calvario cruzkampuri jakañapa churasi, jucharar jaqiru qhispiyañataki. Qullan santo wilapa wartasi Calvario cruzana. Uka wilapampi wawanakapan juchapa t'axsaqañataki, jariqañataki, q'umachañataki. Pero jichhasti aka payiri kutin jupax kutt'anxani. Payiri kutin jutxani. Jupax jutxaniwa taripiri. Taripiri jupax jutani. Mä juez, janchin juezax taripixa. Jay ukat juk'ampi jupaxa aka uraqpach jaqinakaru, reyipasa, kuna qamiripasa, pobrepasa. Taqiniru Diosax jutani taripiri. Jisa. Jupax jutaniw mä juez. Mä juezar tukt'ata. Nayra tiemponakax, uka antiguo jueces ukanakaxa, kunapachatixa taripxapxänxa problemanaka, jaqin juchanakapa, nacionan juchanakapa, o jan ukax problemanakapa. Jupanakaxa autoridadjamaxa, juezjamaxa, uskt'asipxirïn siwa mä janq'u pelucampi p'iqipxaru. Ukaw sañ munänxa autoridad kankaña. Juez kankañ jupanakaxa autoridadanipxiwa, juezapxiwa, taripxañataki. Ukat jupanakax p'iqipxarux uskt'asipxirïtayna mä peluca. Janq'u t'arwjam, janq'u ñik'utjam. Nayra juezanakax. Pero jichhax Diosaxa juezans juezapaw jutaski. Payiri kutin. Jupax jutaniw taripiri. Ukatwa jichhax jupan ñik'utanakapax p'iqipanxa janq'u t'arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. Jupawa taqi autoridadani. Jupawa taqi munañani. Janiw khitis jupan amparapatx iskapkaniti. Janiw khitis jupan nayraqatapatx imantaskaniti. Mayawx lugaranx qillqatanakax siwa: Kawkharu suma jaltäta? Warawararut jaltäta, Diosax siwa nayax ukankarakiwa. Quta lamar quta manqharuch mantäta, nayax ukawjarux Mantanirakiw siw, ukawjankarakiw nayax siwa. Jichhürux jaqix inamayaw saski. Yaqha planetanak thaqtañäni. Marte, phaxsi, Júpiter, taqi ukanak conquistañäni, ukanakaruw saraxsnax. Munat amigo, munat jila, janipuniw Diosatx kawkharus iskapkañäniti. Jupaw verdadero juez. Jupaw munañanins munañanipa. Payïri jutawipanxa aka segunda venida ukan Diosax jutani. Reyin reyipa, juezan juezapa. Aka uraqin jakirinakaru taripxañataki. Kunjamas nayra juezanakax, kunapachatix mä asunto, mä problema taripxapkän ukkhax, uka janchi juezanakax p'iqipxar uskt'asipxiritayna mä janq'u peluca. Ve. Pero jichhax Diosax janiw mä janq'u peluca uskuskaniti. Chiqpachapuniw jupax ñik'utapasa, janq'u khunur uñtata, janq'u t'arwar uñtata. Juan apostolox isla Patmosan uñji. Kunjamatix Diosax saraqtankani aka uraqiru taripañataki, aka uraqin jakiri jaqinakaru taripxañataki. Khitinakatixa evangelio contra, Diosan arunakap contra, khitinakatix Dios contra, khitinakatix aka Diosan arunakap contra. Jisa, jichhürux jaqix facilaki Diosat larusipxi, burlasipxi. Facilaki Diosan sutips ina ch'usat aptapxi. Pero mä uruw Diosax taqinir taripani. Porque jupawa chiqpacha autoridad, jupxankiwa. Jupaw munañanins munañanipa. Ukathaw jupana ñik'utapaxa janq'u t'arwaru, janq'u khunuru p'iqipanxa uñsti. Ukawa aka Apocalipsis libronx qillqata. Ukawa apóstol Juan jupax uñjawayi. Isla Patmos lugarana jupax mä prisionero apatäkänxa khaya tiempuna. Diosaw juparux revelan, ukat aka Apocalipsis librox qillqata. Último libro Machaq Testamentona. Ukatwa jichhürux jaqix wal asxari aka Apocalipsitx parlaña. Pero Diosax aka tiempon khithaniw mä profeta mensajero, mä profeta águila, ukaruw Diosax aka imantatanak revele qhanañchi. Uka tuqiw Diosaxa kuns signifiqui taqi akanakx. Ukat aka tiemponx qhansuyani Diosan iglesiapataki, Diosan noviapataki, Diosan ajllita wawanakapataki. Porque jupanakakiw aka arunakxa katuqani. Porque jupanakatakiw, jupanakaw entiendini. Jupanakaw kusisiñampi katuqapxani. Jisa. Mayninakasti seguramente janiw amuyapkaniti, ni entiendipkanis, ni ist'añs munapkaniti. Pero Diosan wawanakapaxa, o jupanakatakix kusisiñaw, bendicionaw. Jupanakaxa gloria a Dios sapxaniwa. Porque jupanakatakiwa aka qullana bendito arunakaxa. Ukhamax munat jila, munat kullaka, munat amigo, jumax yatim, Diosan jach'a paqallqu qhapaxyäpa utji personapatxa. Ñik'utapas algo parli, nayranakapas algo parli, ajanupas algo parli Diosanxa, kayunakapas algo parli. Ukaw castellanonx sañ munixa, la gloria séptuple de su persona. Jisa. Pero jichhax aka alwatanx uñjatasktanwa solamente uka paqallqu jach'a qhapaxyäpatxa personapatxa, mayniri. Ukasti p'iqipan ñik'utanakapa. Ve, sus cabellos eran blancos como la lana blanca, como la nieve. Gloria a Dios. Entonces ukax significatayna experiencia, madurez y sabiduría. Uk significatayna autoridad kankaña. Aka uraqiru taripxañataki. Jisa. Jupaw juysan juysapax. Jupaw jilirin jiliripax. Jupaw munañanin munañanipax. Ukatwa wakisi juparu respetaña. Ukatwa wakisi juparu yupaychaña, jach'añchaña. Ukatwa jumanakarux aka alwatan yatiyanipxsma, awisanipxsma. Jichhüru tiempo utjkipan jiwasaxa Diosan kayuparu puriñäni. Reconociñäni que jiwasanakaxa juchararätan, janiw askïktanti. Reconociñäni, ukatsti perdón mayiñäni arrepentisisa. Yalaxpach Diosaxa jariqatam wilapampi. Machaq jaqi tukuyätam ajayupampi. Jupar sirviri, jupan wawapa. Jisa. Diosaw lurani mä cambio jumampi. Machaqat yuriyätam jumarux. Diosax alawatäphan. Ukampisa khitinakatixa jan Diosanki jupanakatakix wali colerañaw aka arunakax. Jupanakax q'aphisipxiw. Jupanakax jinchunakaps lluphantasipxaniw. Aka alwatansa inas radionakaps jiwt'ayasipxchini. Pero ukax jan importkiti. Deberasax parlañawa. Nayan deberaxax parlañawa. Kuntix Diosax yatichkistu uk. Kuntix Diosax aka tiempotak arsunki. Khitanitap tuq taqi ukanak awisaña. Con base bíblica. Janiw amuyus. Janiw jiwasana kawkhat yatiqatas. Jan ukax aka qillqatankaskiw. Entonces Diosana p'iqipanxa ñik'utanakapaxa janq'u, janq'u t'arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. Ukax significatayna experiencia, madurez y sabiduría y autoridad kankaña. Jay ukhamaw jichhax Diosax jutani taripjiri, qamiriru, pobreru, reyiru, presidentipasa, khitipasa, janq'u jaqipasa, ch'iyar jaqipasa, estudiantipasa, jan estudiantipasa, taqiniru Diosax taripjir jutani. Payiri kutinxa, payiri jutawipanxa, segunda venida ukanxa. Jisa, janiw khitis iskapkaniti Diosan amparapatxa. Janiw utjkanit iskapañax kawkharus. Porque jupawa taqi munañani autoridad. Juezans juezapa, taripirins taripiripa. Diosax alawatäpan. Ukhamaxa juk'ampi parlt'asiskañataki muntan aka alwatanxa, mä q'uchu Diosar yupayst'añaraki mä q'uchumpi. Jilata técnico, uskt'awayasmaw mä yupaychäwi, mä q'uchu, mä alabanza, ukampiwa Diosarux yupayst'awaraksna, ukatwa continuaskañäni. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas. Ukhamaw Diosan wawanakapax jan asxarasa, jan p'inqasisa Diosarux yupaychaski. Reinará Jehová para siempre. Cantaré salmos mientras viva. Kunja kusiskayas. Jisa. Mientras akan churchistuxa, wakisiwa aka uraqitpach Diosaru yupaychaña. Ukhamaraki alaxpach Dios Awkix, jupakipuniwa wiñay reyins reyipani. Kunapachatix jupax aka uraqi taqi jaqinakana reinañ kankaña q'al t'unt'awayxanixa, Señor Jesucristokipuniwa wiñayan wiñayapa reyins reyipani. Jisa. Ukax jan creyeñjamawa. Ukax jan aceptañjamawa. Pero sin embargo, ukhamaniwa. Porque ukhamaw Diosan arunakapax qillqata. Ukathaw aka qillqatanakax aka Diosan arunakapaxa creyentenakataki, Diosar iyawsirinakataki. Porque jupanakawa Diosan wawanakapa. Jupanakawa rey tukuyaraki Señor Jesucristorux. Kunja kusiskayasa. Munat amigo, munat jila, jumax ukhamay jakkasinx Diosan wawapästaxa yupaycham. Diosan wawapästaxa sirvim, jach'añcham. Jisa, mä uruw uka reyins reypax aka uraqir jutani. Ukat wawanakap recogisxani. Bibliax siwa Diosan arupan qillqatawa aka uraqix ninampi q'aspantataniwa. Jach'a marka jisk'a markaw tukusini. Ukat khursurusti Señor Jesucristokiwa reinani. K'uchut k'uchu. Kunja ukax nusparkañasa. Ukhamaw Diosan arunakapan qillqata. Ukatwa Padre Nuestro uka oracionanxa, jumax yattaw janicha, munat jila, munat kullaka. Ukan sarakisa: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre y venga tu reino. ¿Ve? Venga tu reino. Kunats ukham jiwasanakax urtan, es que Diosaw yatichistu. Jupan reinop, jupan munañap qhapax kankañapax jutañapawa. Jisa, jutaniwa. Ukax qillqatawa. Ukathaw Diosan wawanakapax uka q'uchu tuqis q'ucht'asipxi. Reinará Jehová para siempre. Gloria a Dios. Cantaré a mi Dios mientras viva. Kunja kusisiñas. Diosaw wakis jach'añchataña, yupaychataña. Jumax yupaychtati Diosaru, Diosaru q'uchusktati, alawasktati, bendicionanakapat Dios pagartati, jakan churtam ukat Dios pagartati, Diosax sapüru t'ant'ap churasktam ukat Dios pagartati, Diosaru jach'añchtati, yupaychtati, reyinsa reyiparu, munañanins munañanaparu, khititix Señor Jesucristo sataki. Ukat p'iqipanxa ñik'utapasa janq'ut arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. Qillqatanakanx uñsti, ukax significatayna experiencia, madurez y sabiduría y completa autoridad taripxañataki. Payiri jutawipana. Diosax bendispa. Bueno, uranakax ratuki juti. Uka ñik'utanakapxarusti jichhax qillqatax siwa, esos ojos como llama de fuego. Ukax payiri Diosan jach'a qhapax 7 yäpatx payirixaspaw. Nayranakapa, esos ojos como llama de fuego. Diosan nayrapax kunjamaw sisakanxa, aqaskir ninaru uñtatawa. Jisa. Kunapachatix Jesucristox aka uraqinkän ukkhaxa, janchir tukt'atäkän Diosax ukkhaxa, Jesús sutini aka uraqin sarnaqkän ukkhaxa, uka nayranakax jachampi q'ala chhuyk't'atänwa. Jisa. Porque Diosaruxa sutichjapxän aka uraqinxa. Qalampiw k'upjapxän. Jach'a líderes religiosos, uka jach'a sacerdotes, uka jach'a iglesias denominacionales, saduceos, fariseos, herodianos, irpirinakapampacha jupanakaw Diosaruxa t'aqhisiyapxäna, uñisipxäna, sutichjapxäna. Khitinakatix yatipxäna Diosan leyinakapa tapa tapa qillqatanaksa, Moisesan qillqatanakapsa tapa tapa leyinaksa yatipxäna. Jupanakawa Diosarux jachayapxäna. Uka qullan nayranakaxa jachampi q'ala chhuyrkt'atänwa. Jumax liyt'am Evangelio de Mateo, capítulos 23. Kamsis uka ujanxa. Kunjams Diosax jachaway. Uka qullan nayranakax jachampi q'ala chhurkt'ata. A ver, thaqt'asiñäni. Mateo 23, creo que uka ujankiw. Akham sasaw si Diosan arunakapax. Evangelio de Mateo, capítulo 23, a ver, thaqtasiwañäni. Creo que uka ujanwa liyt'asäna. Diosax sawayiwa. Versículos 33 ukat nayraqataru. Por tanto, aquí yo envío a vosotros profetas y sabios y escribas, y de ellos a unos mataréis y crucificaréis, y a otros de ellos azotaréis en vuestras sinagogas, y perseguiréis de ciudad en ciudad, para que venga sobre vosotros toda la sangre justa que se ha derramado sobre la tierra, desde la sangre de Abel, el justo, hasta la sangre de Zacarías, hijo de Barechías, al cual matasteis entre el templo y el altar. 36. De cierto os digo que todo esto vendrá sobre esta generación. Chax kunjams Diosax jachawayi. Verso 37, jupax siwa: Jerusalén, Jerusalén, que matas a los profetas y apedreas a los que son enviados a ti. ¿Cuántas veces quise juntar tus hijos como la gallina junta sus pollos debajo de las alas, y no quisiste? Y aquí vuestra casa os es dejada desierta. Porque os digo que desde ahora no me veréis hasta que digáis: "Bendito el que viene en el nombre del Señor". Gloria a Dios. Kunjams Diosax jachawayi. O katarin wawanakapa siwa. Jumanakarusti khitanipxsmaw profetanaka, sabios espirituales, escribas espirituales, qillqirinaka. Mayninakaruxa jiwayapxtawa, mayninakaruxa crucificapxtawa, mayninakaruxa jawq'xapxtawa, asut'xapxtawa, qalanakampiw k'upxapxta. pachpa tantachäwinakamana, sinagogas tantachäwinakamana. Arkanakapxtaw markat markakama. O siwa, jumanakan awkinakamax wartiwa aski jaqin wilapa. Abel justo jaqin wilapax wartatawa. Ukatsti taqi taqi tiemponwa aski jaqinakan wilapx wartapxtax. Abel jupat qalltkasina hasta Zacarías. Baraquías satäk jupan yuqapan ukkhakam jumanakax wartawayapxtax. Jumanakax juparuxa templona, iglesia manqhan tabernáculo lugaran jumanakax jiwayapxtax. Ukataw Diosax jachanaka willti nayrapat. Oh Jerusalén, Jerusalén. Profetanakar jiwaystasti. Profetanakar qalamp k'upxtasti. Khitinakarutix nayax khitansma ukanakar jumax uñista. Nayax qawqha kutipuniw kunjamtix mä tayka wallpax chiwchinakapar chiqap manqhar qhumantañ munixa, u qhumantixa, jari ukar uñtat nayax qhumantañ munayät, imantxañ munayät jumanakaru. Pero jumanakasti janiw munapktat. Ayninakaruxa qalamp k'upxapxt, asut'japxt, arkanaqapxt mä markat mä marka. Diosax ukhamaw jachaway. Uka qullan nayranakat, uka qullana jachanakax qurum qurum sari. Jichhürux pachpakiw Diosax jachaski. Jaqix janiw munkiti Diosar makhataña. Jaqix janiw munkiti Diosaru entregasxaña. Jisa. Jichhaxa qillqatax siwa, Diosan nayrapax axkir ninar uñtataw, llama de fuego. Jichhaxa khä tiempon uka jacha mayjta nayra, Diosan nayrapax jachampi q'ala ch'amakt'ayat uka nayrax jichhaxa tukuwayaxiwa axkir ninar uñtata, sus ojos como llama de fuego. Jichhax uka nayraw q'al uñji. Uka nayraw jichhax q'al taripjir jutani. Nina axkir uñtata nayrapax. P'iqipañ jik'utapasti. Janq'u t'arwar uñtata, janq'u khunur uñtata. Nayranakapasti axkiri ninaru uñtata. Jichhax janiw jupax jachir jutxanit. Janiw jupax jichhaxa sintisir jutxanit. Jan ukax jichhax jupax jutaniw taripiri. Nayranakapaxa nina axkiri. Mä ninas lawrkaspa ukar uñtata. Sus ojos como llama de fuego. Ukkhakamaw parlt'añäni. Aka temat castellanox satawa la gloria séptuple de su persona. Diosan jach'a paqallqu qhapax kankañapata, jupan personapata. Ukwa parlt'anipxsma. Diosax bendispanaya. Dios mediante, jutir programanwa Diosax munan ukapachax continuaskañäni. Apenas pä kusaw tukasktan. Ñik'utanakapa y nayrapa. Niw todavía tukuyktanti. Entonces, jumanakax urapxamaya, todavía Diosan arunakapax arsutañapataki aka radiotpacha, Radio Tercer Éxodo, uksatpachaw parlt'asinipksna, mayacht'asisaraki Perú lugaran kullaka jilanakataki, Radio Red Wankani. Dios bendispan, ukhamaxa, jumanakan jilatama, hermano Lino, jutiri programkama, Dios mediante, saniwayapxsmaw. Diosampikiya. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.